Pwede na lang sa go kapag nita ko tibo sunod dalbidal news hawanok ni bising tei ang tungunor ni logi tusan debroma saksuri hamia Sukla Rani debroma ni bagay tini bai nako Salbrwi romai donation haikaba kami o thangai Chubachu thumlai tongo Tiprasa Chubachu group rock omni bising tinya tini duski ni pari yang Tiprasa bari haikaba mor para hini sinijogo o thai rogo thangai haikaba o kami rogo thangai Sukla Rani debroma ni sakhamnya ni bagay borok tini sukjora haikaba tini bai noko Salbrwi romai Chubachu Khlai tongo fungni simi ongkhure haikaba satungni jora phano basawi tong noko asugui tong la liya omo haikena Salbrwi no Chubawi tongo haikaba sing orani sini Tiprasa Chubachu group ni bororo bai bo kokthese ni senale norok tini koitani simi ongkhlai mani noki sagra tini nongkar mani hai parai ko 7:30 na hete nongkar mani eko parai tabu eko 12:30 time ini tongo guys sengi ko tei kisa misa thomo ya konai seng thalanya ni hini tongo ta norok tinle bo thai rogo thumnani hini tonglai haikaba norok tabu bo thaio thumui tong tabu guys mor parawo thumlai tolai ge omoni bising tinyo tabo khaganang maya ganang Tiprasa rok omor parani luku rok je tong nai rok je norok no tabuk Chubawi rok nai rok no le borok no le tamo kok ksanani musung borok no je sorry sak hamya rok no Chubai rok mani bagai mane belai kha ba o sakhamia bomo hai sakhamia rok ngai haikaba norok tini omo haike lukurok ni thani wo ongkhorna ni nangkha haikaba Chubachu sanani nangkha bomo hai sakhamia rok mani do ke sakhnai rok abo mani karon bagai ko boy dehara polisi yo ngai akung rok korok ngai aktiksa mane tambong ka sormi angka borok puchak ate keri chu yani bagai borok nga bunyaro ro Chubachu masan kata inge omo hai osok sal kedegma ngai thangka haikaba omor hai ngi tongmani bisingo borok sakhamna grogote det langka haikaba treatment rok khlairi naimani pore bini sago omo hai bemar tongrok nei romui de mangka abo to ang mane naikha to hinchawo ngai ang bo satung maya ngai mane boro talangka mane saime ta norok ni Tiprasa Chubachu group ni bising tile je donation khlaitani kunu jingjal haikaba kunu problem rok ude ingka tabuk sujo ting baksa jagang ya amo haita nge buskani salo kwbangma tabuk to sakhamia rok khainai tebo haikaba ngi tongpru rogo norok borok ni gana obode omo haike basanai na bini bagai siminde omo haike norok samung khlai na tebo lukurok no subanai emne jo toni bagai no seng Chubawi tongo eko je Chubai manchak seng Chubawi thanai inge o sakhamia nole norok ni Tiprasa Chubachu group ni bisingti de sakham nogrok talangi treatment khlai rijanai na borok ni nukungo singno rang collection khlai tuni rijaknai emne ka to seng no direct talangi akone phono ga akone tui phanyani hini kwan chu wi ta bo sakham nogrok talangnani seng ka to khanai ko kherengbar hospital talangnani hini wan chu wi ta inge do tabuk to khaganang maya ganang Tiprasa rok no bini bagai tamo kok sanani musung haikaba lukurong ni Chubachu mung busrong nang do komo emne ka to tabu busuk bonango nang ya to seng asik satung maya ko bono talangi akone nairiwo akone ngai nang mani mane nang ka seng teisa pumpinai inge doni ni sin mung kizare garadi ani chen mung ka to Ronjit deverma nge ni kami hinge ani kami hekai depta bari do bela bela hamai sin garamo au khabangni takute bo song sing khnanya makhna Sukla Rani debromani sakhamne ne bagai tini bai noko Salbrwi romai Tiprasa Chubachu group rok fungni siming ongkhrei haikaba sapung khlaiye saktari samung khlai tonglai jawo omo haikeno noko Salbrwi no Tiprasa rok no bo tebo Tiprasa rok ni jingjalo haikaba samo basanyai ni kokrikha naitini soyakare dal bildal news habanok ni bisingti ang norok no Salbrwi no up to date ditonai
So